Sikittamakiwi kitab maduanna, iyanaritu Al-Azkar wal Adab. Keni tamakiwi pembahasan ar-ruku', ruku'. Ruku'. Aga diaseng ruku'? Ini masyhur dipigau'ni. Iya menompo pakkutanai narekko ada orang-orang yang tidak tahu atau dena manessa ri sesena diasengnge ruku', bagaimana caranya? Jadi ruku' itu adalah salah satu rukun di dalam salat. Bentuknya itu adalah, apa namanya ini, batinul kaffain, telapak tangan ini menggenggam, ya, apa namanya, lutut ini. De diaggalangi koro limae. Biasa tu. Ya, aga senna na napatadangi iyewe. Aga senna. Ko diuttuna, diasenna uttuna. Ya. Jadi seperti itu. Mungkin ada yang bisa contohkan. Ada yang bisa minta tolong contoh? Saudara. Benar. Menghadap. Ya. Ruku. Jadi, ya. Kayak gitu tadi. Ya, coba. Ya, ya. Nah, ketu ruku mappakkoi, napakkoro. Napatadang mi diuttuna. Ya, coba. Ya. Kamakkoro. Keto mappada dena pamulang. Ya. Oppanna. Dese'na uttuna senna ye. Ya. Engka to tu witina. Ya. Ya, malessi. Ada ko dikaremmo uttu. Begitu. Lalu kemudian, iyaro Nabitta, ya ko lam yusyakhis wa lam yusawwib. Dena cukup ladde, tapi, dena cukup ladde, cukup ladde ki coba. Ulutta, ulutta. Ya, ya, contoh yang salahnya ini. Kita dilalaki. Ya. Lam yusyakhis, dena anu dita. Wa lam yusawwibhu, itu na conga. Conga. Ya, conga. Dia itu apa kan? Walakin baina dzalik. Tetapi di antaranya itu. Di antaranya. Ya, lurus. Ya, lurus. Harus latihan ini, dita-ita dicampingi dulu. Ya, ko dipatadangi koro, anu, ya, kaca dia nadu. Ini yang jumhur ulama seperti itu. Ada juga mazhab sebagian sahabat, yaitu Abdullah bin Mas'ud, ya, kiameng kedita, namanya at-tatbiq. Ada sa tatbiq, dipasuruntu lima yang pakoi. Apa dia sepirangi di pallawangenna luttue. Coba sih. Ya, mappakoro. Ini mazhabnya sahabat Abdullah bin Mas'ud. Tapi ini mansukh. Dihapus. Ya. Tania paccappurengnge nappagurung Nabitta. Nah, kan nasaba Nabitta tu massempajang. Iyaro dialai ya kami napaccappurengnge. Updatean terakhir. Updatean terakhir. Ya. Seperti itu. Jazakallah. Jazakallah. Ruku, ya. Lalu kemudian di antara sunnahnya, diakkai limai, ya, kono meloki ruku, diakkai. Itu tiga tempat yang disepakati. Satu tempat yang diperselisihkan. Yang disepakati itu ketika takbiratul ihram, satu. Ketika takbiratul ihram, satu. Ketika mau ruku, dua. Ketika bangkit dari, ketika mau ruku, dua. Ketika bangkit dari ruku, tiga. Ye nasisama turusiwi panritata tentang kesunnahannya. Yang keempat yang diperselisihkan itu adalah bangkit dari rakaat kedua menuju ke rakaat ketiga. Ya. Masing-masing memiliki dalil. Ada yang menetapkan, ada yang mengingkari. Engka nengka dipigau, engka nengka to diselaiwi. Jadi kadang kita lakukan itu, kadang juga tidak. Ajana dakke no kalau ini sekepasunnahannya. Tidak, mungkin jadi dia mengamalkan memang pendapat yang lain itu. Baik, ar-ruku'u. Kana an-nabiyyu, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, nabacai, fi ruku'ihi, lalenna ruku'na makkeda, "Subhana rabbiyal azim." Iya dibaca. Naseng Nabitta, "Wa amma ruku' fa'azzimu fihi Rabb." Maka agungkanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun tambahannya itu wa bihamdi, hadis riwayat Abu Dawud. Bahkan ini banyak jalurnya tapi tidak ada yang sahih. Mega tu, mega jalur periwayatan tapi tidak ada yang sahih. Yaitu subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Wa bihamdihi itu tambahan yang lemah. Adapun ini subhana rabbiyal azim, ini hadis riwayat Muslim. Ini masyhur, ya, apalagi mana nih? Lo mi badi kurang-kurangi, Pak. Mega-mega mopa tapi lebih. Kada subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Deto makkada bid'ah, tania bid'ah nasaba engka dalil, malemma mi dalilena. Ya. Magiro na penting kita mengetahui hal ini, makkada. Aga senna, deto na magaga ko ketambahan. Tidak, kita di dalam melaksanakan sesuatu itu, kalau bisa yang terbaik, lakukan yang terbaik. Ya. Nasaba yakko ditimbangni matu amalae, kali banyak kada. Ternyata iro biasa pigau, iro pole kurangi timbangan sempajakku. Ya. Atau diakkutanasi ka gara-gara iyaro. Nasaba kaya tu pakkutanae, ya, merupakan salah satu bentuk siksaan juga. Ya, man husiba udzib. Yakko diakkutanani sesa paccalla itu. Yakko meloki peneddingi, coba mi kalau kita diinterogasi sama polisi. 21 kali 24 jam, wah, temmaka sesa. Namun tanya di salah dia kutoni, Pak. Artinya mengurangi hisab. Makanya itu mega amala-amalatta makkeda, kan engka dalele makkeda ada dalil ba'id, qarib, mutlak, muqayyad, dan sebagainya. Tongeng engka dalele. Tapi iyaro lo pasikennawi dalele, nakenna siki matu pakkutana. Nakenna siki matu. Iyaro pakkutana sekali banyak, mettettaki matu diakkutanai. Ya. Makanya misalnya berdoa setelah salat, agi, kade ada dalil umum, ada, kutanaiki matu. Kemudian perlu to dipaham makkeda, iyaro sesana iya dipigau idi, naulle ri sesena iyaro akkalitutung. Aja to makkeda, oh, de napahangi, tapi makkalitutui, nasaba matti resrumunna Puang Allah Ta'ala. Magi mipigoi, iya, pakkutana maddirana agamata makencang tu. Magi mupigoi. Iga, engkaga kecurimmu. Kan agama ini harus ada dalilnya. Engkaga kecurimmu. Yako siseda kutake, magi mupigoi, magi de mupigoi, de mettu isseng, Puang. Selesai. De mettu isseng. De mettu na pole ga dalili, Puang. Magi de mudoa berjamaah setelah salat. De mettu gaga sedi pole ga dalili, Puang. Iko magi mupigoi? Ah, kade anu itu ustaz e. Merasa ustaz. Kotoni monro magguru makkeda, ya, dicarinna ustaz ta. Jaji narekko engka ustaz, de napigoi dan dia menjelaskan, makkalitutu. Yakko disicocoki, daccueri, yakko de, tappaki ustaz lain. Intinya makkeda pada diakkutana maneki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana Nabiyyu, iyaro Nabitta, idza raka'a, narekko ruku'i, qala, nabacai, "Allahumma laka raka'tu." Ya Allah, laka raka'tu, wa bika amantu, wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi. Jadi, kapan masyhur iwe. Pada tu kapang diengkalinga, nakia wedding dibaca-baca, Ya, ko engka kitta'ta, kayak zikir pagi petang atau zikir secara umum, bacaan salat Hisnul Muslim misalnya, ini akan ada ini kita jumpai riwayat-riwayat seperti ini. Minimalnya engka seddi arega dua, wedding dipasuselle. Ya, insya Allah sudah azan kita lanjutkan. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Sesai pole nabacai Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko ruku'i, iyanaritu, "Allahumma laka raka'tu." Ya Allah, hanya kepadamulah saya ruku'. "Wa bika amantu," makkotopa mateppe', teppe'ki lao ri Puang Allah Ta'ala. "Wa laka aslamtu," berserah diri hanya kepada Allah. "Khasha'a laka sam'i," khusyuk. Ya, parengkalingakku, pakkitakku, akkalekku. "Wa azmi," tulangku, "wa asabi," otot-ototku. Ini menunjukkan bahwa khusyuk. Biasanya khusyuk itu tania tu makkedaki khusyuk hilang ingatan. Tania. Khusyuk itu adalah bagaimana seseorang itu memaksa jiwa dan raganya untuk tunduk dan patuh terhadap perkataan yang berkaitan dengan perkataan dan perbuatan yang berkaitan dengan salat. Kalau perbuatan itu sudah kita khusyukkan, ya, sudah kita khusyukkan. Kalau biasa yakko dena khusyuk, yakko mega na dijama-jama, ya, sembarang dikakka-kakka ngaga namo dena makata dikakka. Nah, dena khusyuk ya, tidak khusyuk anggota badan kita. Yang mana yang dimaksud khusyuk? Bagaimana kita tundukkan? Parengngerangnge makkoto. Tania makkeda tu parengngerangnge khusyuk. Degaga dingerang selainna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mo pakkutana. Nekia siseng lari paringeratta, dipalisusi, khusyuk matu asenna iro. Ya, nasaba iga de nulle palariwi, de nulle, de nalari paringeranna lalenna sempajang. Nah, itu ko purani takabbere, poleni setangnge makkeda ngerangi, ngerangi, ngerangi. Gangkanna ni ngerang maneng sempajangnge pa nalupai. Ngerang maneng ri sanrakanni, ya. Tapi narekko engka setangnge piddaraiki makkeda ngerangi ya, kede sempajakka. Khusyuk mato senna. Ngerangi belu-belumu. Makkeda siko natawari denre, arengi sikoe. Khusyuk mato ya, kede de massempajang, ini cocok, ini cocok, ini cocok. Ah, sempajakka. Makanya engka itu, ko massempajakki, engka pangkaukeng, engka teppu-teppu. Itu aga dibacai, tennia dibaca bawang, mesti disebettuanna. Iyaro weddikki natiwi khusyuk. Ya. Dingerang belu-belu ta jama-jama ta, Allahu Akbar. Sampai mana biccu mana ro. Allah yang Maha Besar. Ya, yako disebettuanna, yako dia teru-teru. Paci-paci bahasa tang ingerang, oh, ingerang. Kacappana. Ya. Itu naro, ko massempajang berjamaah ki, insya Allah lebih aman daripada salat sendiri. Biasa tu ko massempajang aleta, ya, massempajang subuh siraka bawang. Sinaseng ko dua rakaat ni ko, Pak, ya. Ya. Kede, siaga ni ro, ko bani ro. Kede, siaga ni, tellu gini, ngapa gini, ya. Itu nissengi, ya, amannya berjamaah. Amannya berjamaah. Kemudian, kana Nabi, orang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yuksiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudi. Iya kaminang megae nabaca, maderrie nabaca Nabitta narekko ruku'i sibawa suju'i, iyanaritu subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ya, malemma-lemma ya. Aga senna malomo-lomoi diapala. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Subhanaka. Ya, urampengaki subhana. Ya tu ko makkeda subhana dibettuangi maha suci, degaga seddi pengarunna. Nasaba de matu tu nakkoro bettuanna yakko bahasa Arab. Yakko dipabbahasa Arab, ye bettuanna usabbihu subhana, bettuanna, eh, Puang, betul-betul saya mensucikanmu. Yaro bettuanna ro. Jadi matareng itu bettuanna narekko dipahangi tongeng-tongeng nasaba bahasa Arab. Ya, bettuang aslinya daripada terjemahannya, kade maha suci engkau, dia suci. Dia pappada yang kade, saya benar-benar mensucikanmu ya Allah. Maf'ulun mutlak. Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ya, wedding aga senna, aga senna, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Wedding ga dipasigabui, dibaca manengi. Sesai panritata, ya, ilalenna yewe, masalahnya sering menggabung-gabungkan, misalnya doa iftitah nagabung, ya. Doa setelah wudu nagabungi, gabung tambahannya. Ya, sebenarnya pada dasarnya, pigau'i Nabitta napasigabung-gabung. Ini dilakukan di lain waktu, ini dilakukan di lain waktu. Ini ikia ko ruku, fa'azzimu fihi Rabb. Adapun ruku maka agungkan, maka lafaz-lafaz atau zikir-zikir yang menunjukkan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala wedding dibaca. Weddingi dibaca. Yakko meloki makkalitutu, dipasuselle meni bawang. Nekia ro akkalitutungnge, aga senna sikap di dalam beragama, bukan hukum. Kana Nabi, ya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, pura to nabaca ri wettu ruku'na nennia sujudna, subuhun, kuddusun, subuhun. Kita benar-benar mensucikan Allah dari segala apa yang tidak pantas bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro bedana kuddus, subuhun dengan kuddus. Rabbul malaikati war ruh, Rabbnya para malaikat dan ar-ruh, yaitu malaikat Jibril.